Pronto? Buonasera, a te che te prore a te? Nun te prore niente? Allora c'è Alfredo di Pomigliano. Alfredo? Eh, ci prurevo 'o culo a chisto, oì. Pronto? San Pascale Ruicchio. Beh, fa tempo che tu nun sei, si dice chesto. Pronto? San Pascale? Sì, buonanotte. Zio Peppe, non si può pigliare con me. Pronto? Fate cocco, buonanotte. Buonanotte, buonanotte. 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 Perché cazzo chi sei? Buonanotte, buonanotte abusato. Eh. Pronto? Eh, e mamma ti faceva capra lunga. Pronto? Non si è arrivato. Facevo padre, zio. Come ti aiuto? Pronto? Pronto?